Hepetema iho ā te tōroʻa o Kevin, 20 matahiti, noa atu te ʻohipa ʻua mau mai i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i tāna tuhaʻa haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, tītauhia rā te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē. Je me suis inscrit en... Tē parau nei ʻo Kevin ē, ʻua māʻiti au i te tuhaʻa o te mau rave ʻohipa. I te mea ra e 135 hora ʻohiparaʻa tāʻu i te ʻāvaʻe. E vata paʻi ia vau i te mahana pae nō te tuhaʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru, nō te faʻaineine iho ā rā i tāʻu parau tūʻite. ʻAita tā Mariana e raveraʻa ʻohipa e oraraʻa rā tōna, ʻua māramarama atoʻa i te mau rāveʻa e tiʻa ʻia tuʻu nō te tāpae i teie faito. Je commençais à 7h30 le matin. Tē nā ʻō nei Mariana e haʻamata vau i te hora 7 e te ʻāfa, faʻaoti i te hora 5 i te ahiahi. E i te vataraʻa iho ā vau, tei te fare taiʻoraʻa puta ia vau, noa atu ē, e hopeʻa hepetoma. Et mes week-ends aussi. En fait, remercier parce que sans toutes ces personnes, ma réussite ne serait pas, ne serait pas. Merci. ʻŌroʻa tomoraʻa nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru i ʻOutumaoro, e vaʻu ō rātou piahi nō te matahiti maʻiri faʻahanahanahia, nō tō rātou maitaʻi i te fare haʻapiʻiraʻa. ʻIa au i te reo o te mau fatu taiete i tāpapa mai e pārahiraʻa taʻa noa tō rātou i roto i tā rātou mau taiete.